ពេលទីបំផុតទៅយើងផុតរលត់ទៅផ្លិចផ្លិចគិតថាឥឡូវចិត្តសប្បាយសប្បស្នាមហើយចឹងជារៀបជាធិវិជលមកហើយពេលវេលានៃជីវិតនឹងវានៅខ្លីហើយឲ្យអត់បានភ្ញាក់រលឹកទៅចាំអើនសេចក្តីល្អដល់ពេលនឹងវាផុតទៅសង្ឃឹមលើកូនប៉ុន្តែបើកូនមិនឆាទឹកថេទាំងអស់អានឹងយើងអត់មានអីជាទីពឹងទេអ្វីដែលអាត្មាលើកឡើងនឹងចង់ដាស់សតិញាតញោមថាតនយើងទាំងអស់គ្នានៅស្ដាប់ធម៌កើតដោយញោមអាចារគាត់បញ្ជាក់ខាងដើមមិញណា ព្យាយាមនាំគ្នាទៅស្ដាប់ធម៌ទៅចម្រើនសេចក្តីល្អគុណធម៌ក្នុងចិត្តព្រោះធម៌នឹងជាឱសថសម្រាប់ញ៉ាំងយើងទាំងអស់គ្នានឹងឲ្យភ្លឺស្វាងឡើងនឹងកាលមុនយើងមានមិច្ឆាទិដ្ឋិសសតៈទិដ្ឋិឧច្ឆេតទិដ្ឋិកុសលធម៌ឬធម៌ទាំងឡាយរបស់ព្រះដែលមានពុភៈអាចញ៉ាំងយើងឲ្យភ្លឺស្វាងឡើង ឲ្យលះទៅនឹងមោហៈនិងអវិជ្ជានឹងទៅបានកាលណាយើងលះទៅនឹងមោហៈនិងអវិជ្ជាយើងយល់ឃើញត្រូវហើយតែសមាទិដ្ឋិកើតហើយគឺកុសលដឹងអត់ដល់ព្រមបាទកាលណាគិតត្រូវមិនទាន់បានចេញសកម្មភាពចម្រើនសេចក្តីល្អកាលណាគិតត្រូវនោះក៏ព្រះអង្គទៅសើទៅជាមហាកុសលមួយដ៏ធំជាងកុសលណាណាទាំងអស់នឹងហេតុអីបានព្រះអង្គសម្ដែងថាអញ្ចឹងពីព្រោះទោះបីជាការយើងទៅប្រព្រឹត្តកុសលក៏ដោយប៉ុន្តែបើអាចិត្តនេះ អាកំណត់នេះវាមិនយល់ទៅនៅក្នុងសមាទិដ្ឋិផងគឺក៏មិនកើតជាកុសលបាទហើយយើងនាំគ្នាមកប្រព្រឹត្តសេចក្តីល្អនោះក៏ដោយសារមានសមាទិដ្ឋិយល់ទៅធ្វើបុណ្យរមែងទទួលផលបុណ្យធ្វើបាបរមែងទទួលផលបាបនោះក៏តើយល់ឃើញត្រូវយ៉ាងណាកាយយើងមកថ្វាយអង្គព្រះសព្វព្រះសង្ឃមកប្រព្រឹត្តសេចក្តីល្អកើតនឹងអញ្ចឹងណាញោមហើយកុំចាំដល់70 80បាទភ្ញាក់រលឹកទៅរកសេចក្តីល្អញោមហើយណោអាយុ ដឹងក្តីពេលណាទូមានកូនឲ្យខំប្រឹងចម្រើនសេចក្តីល្អទៅហើយទៅកុំចាំដល់70 80ហើយដល់ពេលពីក្មេងក៏យើងប្រព្រឹត្តសេចក្តីល្អដល់ចាស់ទៅដូចលោកយាយសឹកកម្មាណាទាំងអស់គ្នានាំគ្នាលះបង់ប្តីលះបង់កូនចោលល្អមកប្រព្រឹត្តសេចក្តីល្អប៉ុន្មានលះបង់ចោលល្អហ្នឹងមិនមែនលែងគិតកូនទេយើងជាប្រថុយជនមកនិយាយចឹងមិនមែនឲ្យញោមលះ កូនលះប្តីចោលដោយមិនមានឆន្ទៈរាគៈគឺការជាប់ជាពាក់នឹងការខ្វាយខ្វល់នឹងបំពេញកតបកិច្ចតួនាទីក្នុងនាមយើងជាម្ដាយជាភរិយាទេក៏នឹងចង់បញ្ជាក់ថាលះផ្លូវចិត្តគឺការជាប់ជាពាក់ច្រើននឹងដោយលោកយាយមើលទាំងអស់គ្នាគួរជាទីជ្រះថ្លាចាស់ចាស់ទៅយើងលះទៅនៅការជាប់ជាពាក់ផ្លូវចិត្តនឹងខ្លះដើម្បីបានមកប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយាធម៌អានឹងឈ្មោះថាយើងបានដាំពូជបានសង់ស្ពានសម្រាប់នាំខ្លួនយើងទៅអនាគតជាតិទៅលោក
Mình nụ xạ xăm bắt tăng chạy tao chết môi xanh thiệt. Nên tao dương phía nhạc là lắc chăng ná nhô. Mà rụt ở đây ao hạp chia diêm sẵn xong sẵn đây lõ. Đôi dương sẵn xong lôi sẵn xong cãi anh chăng. Nên à bà nè sẵn đây lõ đôi bóng sẵn đây. Lộn nẹ prai của hù sốt lộn tay anh dây ta sẵn đây lõ. Sẵn rạp nẹ để dô trấu cư nghe không cao sẵn xong. Bà nè bờ sẵn hẹn nẹ dô khó mê cha tất thế. Cứ bà bán á. Bà bán không cao sẵn xong. Đôi khi nên nâng bộ cô sở mà tất thế nâng nẹ bộ bật tơ nâng sẽ đây là miền hệ rệ nâng ao tập bạc nóng luôn. Bị bạc nóng ca thuốc bạc nè. Đó bộ cô đây mình miền sở tệ xăm vì chê nhẹ hệ rệ ao tập bạc nóng luôn. Cất thập bạc nó xua thuốc nè. Tôi nhìn thấy chẳng hả. Vậy nghe sở đáp là nẹ lõ ôi thuốc lõ nghe nè. Vẫn là bộ ôi tập bật sẽ đây là ạc rõ cư bụi bạc nè. Sở mẹ bộ con. Rì à nẹ ạc rõ ôi mà bộ bật sẽ đây là cư lùng bạc nè. Vẫn là bởi ai ta luôn mòn kế ta ai cặp kế cứ lươn nè. Vì xua là chẳng à. Vì tôi cái này à dương nè thơ là ổn ấy. Ai ta cặp kế, ai ta luôn kế, ai ta dễ đợn kế, ai ta hài kế kế, ai ta chế kế, ai ta cũng play cả bất nó cứ bỏ bạc nè. Xâm rạp dương nè mình sẽ tệ xăm và chạy nhạc hệ rây ổn tập bạc nè. Cứ mình nghe thôi sẽ ở đây à cọ cao tê. Nên là tiền lâu cao gì thuyền và chạy thuyền mà nô thuyền nó trâu bàn ớt sẵn cót đôi sẽ tệ xăm vào rồi ạ. Nên xây là xăng vừa rẻ. Cứ ớt xăng cót đói ca xong ruông tư nó không xảy ra bọt bao dương. Thưa ở cài dưới thuyền và chạy thuyền bao dương nó đo tư nó rồi biết rồi. Tư chỉ cài dưới quê, tư chỉ cài ngọt. Pra sẽ chạy tư nó ạ của xong. Chẳng dương prăng. Prăng chùm ra ơn xảy đây là ơ tầng ọc nế hay nhẹ rồi lắc. Tăng thì không mê tư ở hơi tư. Đôi thầm ai như vậy dân dương xảy ma tật thệ. Văn mân và cót thả con dương xảy ma tật thệ tư. Chẳng là quay cổ giáng công chăm đó là con nhà ai. Vì mình khó dương vì cha na là bánh đấy bánh. Lưu dây nâu ruo hay nâu chì vất nâu ruo chì ngô ấy. Bánh này bánh chăm con nâu bắt tà bóng hay à bầy về nhà. Cả bó kê mà khai kịp nhà ai mẹ phải ám mơ nó đôi tăng thủ á. Nói dây nữa.
khai khắc cái giải chất kịp nhá ơi tao khai khắc cái chlô một đây cái ọt nhá ơi tao anh chong cho khlong thuyền lô mà liên nâng tao tia tê xong kê nâng anh mỏ mà mẹ chất xong kê nâng chong lạc năm nên là cả đây cất bay buôn đọc dục mà mẹ chất là xong kê à xong kê đừng chăm kê nhá ơi hôp nâng mình xua tì đạp toàn đấy nhú chứ ngạc của sao là thoa bê dương khliết bọt tao hai trăm con cái thư bọn ai nhá ơi nó vừa rất tâm mình xua tì đây chân dương prang chậm ra anh sẽ đây là nhẹ rồi lắc đôi niềng ốt rá nó nhôm mà thua bị chẹt thành niềng ốt rá mấy nhôm chọn sạp thon niềng đang thơm mấy hả đầm bay ban từ thưa bon sạp thon kia chua sạch tay đỏ tay ơi mình đâu bầm rào ở đây đầm bay miền pi vừa lé đỏ clear bị phát đây rúi từ sạp thon của phát đây vừa sạch lạnh pi đó sạch lạnh pi chứ ngọt đòi đào tân á tăng bị ngày ca hai pi năm cốt ở đây ở một con chân bị tẹt sao ở nâu đặc nông tè nè hay đặt nẹp bầm ra xoay sầm đang ở đó mau bay bay mau ngu tật nè nâu đặc nông tè ăn miên ao thưa ai hay niêng đấy tăng bị tăng cái đây mà nâu chỉ muối mà đai à phúc tàu sáp tàu thò hay đôi khi do một khổng nọ nông tè giống nhau mà nước thọp sáp thò thọp phước bon miên sầm mát tật thấy vô khơi trâu hay sầm rách sao ta tăng bị không anh đó dây giả khà chẳng niệm ột ra này đó là khi do một khổng nọ nông tè giống nhau nâu sọc cái nhóm nẹp của bệt thò nè họ mà nâu mà cả lái nâu sọc ấy sóc mình bảo ba tế phần đấy niên kết kết thả bữa anh ở ban sửng xong pui này của so nâng tục tế anh trai à pui bây giờ tay tạm mà ơi anh ta từ một tiết mà lên xong ăn miên pui tập hở nâng một tiết tế ở lâu ban qua đây giờ lanh ban đẹp bóng ra ở xoay xa đời xa pui anh sửng xong bị môn máu hay ở lâu nếp bữa ọt không răng rụt ra từ thuốc bọn tục ở hơi tế ta đại cho tóc ăn miên ban mà lọ đôi chiếc nâng tiết tế ăn miên ban kia mà thân ạ thân ông tiết tế đó kết chẳng xong qua đây xong mà đón kìm mọi tàu pi đón kìm mọi tàu bay đón kìm mọi tàu đây kết thái tàu thơm mất đầm bay đỏ clear ruồi bị đây nâng bà đây tròn dạng nâng con nức khơi thả bờ chân mà con nâng miên lập bay sạch trây mà nét đài rô xì nâng kì hào sạch mày bé kì hào sạch trây sau phì nì còi mơ kì hào sạch trây cà mê đó còi mơ tiết sạch mày dưỡng cái hào ấy ấy chân tàu nên ấy đó thà sợ trai nó cứ sợ trai cả sau thì ni mấy con tay chia sợ trai để miên đầm lấy nè pro mà con sao và thầy nâng tèn niềm ơn cả và đây một trai đi cha nè ta là nghiệt lao màu bay ấy nằm nên ngu tất sạch sót hậu bay bị nhập nhập tầng nẹm miên của quân nẹm toàn miên của quân tầng cha tầng không anh thấu tới cho tầm hoang chua nêu rạp mơn rạp sen nè ở niềng nâng chạm chanh máu rơi do tầm mà nẹ không mà ngày nó vừa miên tầm lấy chẳng nó nhóm thấu thua ở pro tầng ở cuốt tầng ở nơi tù chỉ cho tầm hoang chua à miên lôi ở kia ấy tầm cho hoang chua ha tầm cho hoang chua nâng mền và cọt thạch ba nên là nẹ phát cho ai trong bạch cho là với nhà đại ban mà ngày quá nên à việc đau tầng qua đây niềng ốt tà ra nó thọp từ lui tầm hoang chua kia đai tiết nữa hay đòi chẳng tôi rương mà lọp dây mà chồng phải chẹt thiệt đây cần chồng phải chẹt sờ rộp để khay mau thả đầm bay ban tờ sạp thò nó niêng ốt tờ rá ngay mối sóc chất tơ nỉ dây niêng sợi má ao sông mà chui bầm rá ở đây niêng mà khai niêng trong ban prạ khai bầm man cả ban đây hay không biết nẹt na ai vô niêng sợi má chênh cầu tẹt ban tì niêng mình đây chênh tờ tua nẹt na tàu cầu tẹt thì cứ nâu được không tẹt bọn niêng nâng ai hay trong một tay nẹt na một sợi tờ đăng vô đi chợ rót mà tờ tua niêng thưa mà hai say sạch nó co na còn niêng ọt prom này mất này say niêng mân mỏ nên cứ ruột nâu tam là biết chăng mà ngay từ tuôn bỏ rộng mà nét ban mà quan cả hạt và nã hai ban lôi mà quan cả hạt và nã đang máu mẹn vô từ hư ha giờ bài tiếp rắc lát ôi con cháu riêng trong chừng hắn và kênh những hắn lộn phần lòng do à lôi nước máu mà từ tuôn bỏ kênh khoát lộn phần lòng riêng rõ ngay chăng này với tội trẻ với nhờ nhau mà nên mẹn ban lôi mà giờ bài hư ha riêng đang ở bài dù một ấy bắn đấy còn là tha ca chỉnh châm chỉ vất vào nếu với tôi chỉ rò xì chẳng chỉnh châm chẳng hay chọn sát đạch nam ở đây ta đăng niêng mà thua mà hai say gồm vô đây sốc chất luôn nơi chẳng bắn đò pe niêng ốt tà ra tư nỉ dây pe muối khả năng ta đón lược đây sập pe su niêng sệ ma thành niêng nhóm nọ màu nâng miền ca chọn phần niêng ôi từ chui nọ bầm ra ở đây khi ông mặc hai niêng trong vô bầm mán có bàn tay rương lôi rương cắt mình khoa tê nâng ở quay để khoa cứ côn là thoa để khi ông trong mình đọc côn là thoa và to cứ vừa khoa à lâu trò bạch cho bọn nâng lên khoa hơi khi ông đây có vừa lõ nhiệt có vừa lõ nẹp bầm ra có vừa lõ trò có vừa miến và nào quay để khoa cứ côn là thoa rồi hoặc nhóm trong còn đòi to từ một tiếng quá cả đời sai trong thì dùm ơn sẽ đây lo sắp thôi kìm cả
đòi chẳng tới nọ niên sẽ ma xua thầm mấy ban nọ niên trong ai khi nhóm tư bẩm ra ở đây niên thật khi nhóm ọt đọ khlia bị bà đây khi nhóm cao được khi nhóm dây kháng đau chân thật trọp khi nhóm miên bà nào vay được khi nhóm quá cực côn nở thò chân khi nhóm trong ai niên tư bẩm ra ở đây khi nhóm đầm bấy khi nhóm miên nọ cắt tàu sạp thò nâng kê tàu vọt bà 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 niên sợi ma khởi là lư chân tha chân niên ai bạch ao lui khi nhom đây khi nhom tới bầm rạo ở đây niên ai mà khai pan mau với sông chạy tập bon nơi khi nhom ba nè về tỏi che nhom à sa đại na mà do ri chơi rót mà do con mình tàu đây pan đo lư thanh niên nó vợ cha pê cho sọc chặt chua say được tây ao tận đâu chỉ mùi ở đây là bay luôn ai mang được sạp thó hay pê năng niên ót ra tâm mà giúp bầm bay đọc cái giống mà dễ vậy ai giúp bầm bay đọc ca ca ban pê cho nam mà giúp bầm bay tận đọc nhom kết mơ hay từ chùa xây được tây ơi mà nâu chùa mùi phát đáy đầm bay khuôn ai ban tờ sạp thó à dụ bầm bay đóm nè hay chứ ở lâu dương tầng ọc nê dây dây nâu khang khang ấy nè à cà câu nè nâng à kế bầm bay đóm cái chùa xây được tây mà nâu chùa mùi phát đáy đầm bay ban tờ sạp thó cho dây à cà câu nè công tham bầm bay đóm à học chiên chặt chiên hay ai hổ ta xê mà nâu mở hổ dây xê mà mở tà dương dương tờ sạp thó ba nê dây phô mết phô mết bẹt tỏ dù nó nè nga kê bay đắp kê họ xây là tây mà đâu giờ mùi đấy rồi bay bàn rồi đạp thôi ai chặt bằng bay vậy ở phòng lẹ tá nữa nè nga hai niên ô tơ ra mẹ lẹ qua đây tập bị khmer chẳng nên mà bệnh vậy từ một tia hưởng về nè pê cha tử pê chia ria châu mật đỏ hai niên prau vị thi năng là hô đầm bay bàn rồi đạp thò vấn đề pe chỉ ria chặt tới phần đây còn nơi này lên hàm khót pe nắng niếng còn lẹ băng phần đây được mà vốn mình miên chặt tay ta lấy tăng thì không ai mà mình trôi chặt nàng tay ta cho chụp bẹ chỉ môi nàng quanh chặt ca một con ấy ót thế niềng ót tả tăng thì không ai mà bắt sự thị pa mau chặt bay tay tăng thì không ai mà phần này đòi xa thom mà đá mà đai ở bốc tốc đã hơi cổ che tả ruồng ruồng nâu thom mà chiết chiêm mà nô bỏ đường xây nâng khi nè chân tới bà nè ai miên chất trê tờ áo kia khen rìa ràng bà đây ấy chất chọp chở bé ấy ớt á nâng đò bê bàn bà đây nơi này chắc rất là sợ bài chết có sông bà đây chanh tờ bù nhôm niên ổt tờ ra hay nhôm đang là niên ổt tờ ra ở dụ của mà nếu nhôm nè thật thỏ hả niên ổt tờ ra ở dụ mà dây vì xa khá dụ mà rồi em phải cho niên ổt tờ ra niên ổn tà ra dụ quên nha, chứ sẽ trái đề miên là dụ quên hai bê mùi, bê xa má xăm cốt của ông bà rục niên ổn tà ra thê rấy nha bê buộc chìa bị khổ này hai nhiều mà xa máy đám xa bố xa trái buộc bị khổ này nha đó niên ổn tà ra bán buộc chìa bị khổ này bê mùi nên niên à dụ mà rôi mà phê hai nên bị khổ này niên ổn tà ra nha, ổn tà ra thê rấy nha bề bùa nọ chia bị khổ này hai bề muôn niên nâu tại đau bắn là bạc hay dùng kết mưa mà rồi mà thấy nó can ba đỡ bắn nè nè à hay dương à lâu mà rồi mà thấy ba con phải chọc nè à ập chỗ tết nè hay đôi không biết đã ban mà rồi mà thấy phong thế bà lục dây lục tam mộ tham ai ban cầu chiêng mà rồi chiêng tịt tuổi ba phồn mà thà bán bị pro ta tham ai cầu phần lấy và quạt nâu là thẹt con từ quạt luôn quạt cả nên chẳng kịch thật ban ta ta dây dây cho non muốn nước ban mà rồi chiên và không ai lâu ai được ban học sắp tới bẹt chưa mà cha bờ ta xài sắp nó giúp bị ôn chu ai cướp ta cả lấy nữa nè khác tâm mà du hà sắp vào vẽ cho một phay trầm thế này ấy ai nọ từ hồ mà rồi chiên ngày nát đời xa ấy đời xa kể lại rồi bom mà nó can được cơn rồi bị rồi bom này ca luôn nâu dương quá anh nam may khắc phong hay mình sâu băng kết cu bị sọc gặp hiệp tăng bị ca đây đau chôn coi hộp chọc chậm đây à ha kỳ mi năm chia ba rô nâng nọ bị bắt bò sọc gặp hiệp dương tra anh tăng bị ca hộp chọc luôn nâu chia bị sạch năm pet ai dây dây sọc sai dương nọ nên mình sâu vô đăng ai tê bị môn miên ta sẽ bỏ chơi do mình lê và lâu nay năm cái oi lê mà tụ đáy trẻ lê kia tông anh phải đặt sai tập xong năm mà pet nó đã oi vòng bay crop ấy mà lê mà pê hay mình đang say kha đọc pe nè che hà so cái mơ tóc pa ra nếu mà khó áp tàu hay thay là nó mà khó áp tàu hay ifa để con nếu mà khó áp tàu hay nó đô lịch ra nếu mà khó áp tàu nâng bấm bấm máy khó áp hay tham sa nó mà khó áp tàu
nên à hay nó ăn năm bát chưng bông con nếu mà cọp tiệt tấu ăn năm say say cái đó sờ rộp máu cắt sẹo nếu mà cọp tiệt tấu chẳng sờ rộp tấu bầm bầm cọp bắn đạn nòng bầm cọp nó khẩn là hoa mấy nữa à para efergon thay là nolvit à này efergon à buồn đó cứ năm cái đầu đúng không cho họ đại đại mấy đôi cái này cả để chung một cái con đó bát năm bát đầu ngon này ở đây đại riêu rồi hồi thầu nay do nắng rồi hay à đã chạy đại riêu á bà à cặp bé hay thau mà nữ nếu men chạy riêu được đại riêu nữa nên à ta đã tao qua tao chỉ cần thằng nào mà tao chỉ rương say say tao chỉ tầm ròng nôn tao chỉ say tịch ti nữa chẳng ba mà nữ lâu nọ à dụ anh về như nhau mà hay bờ chầm nay à ha mình đang chỉ say say bờ à trọ chân chô nô nên à thôi ta lui phải mơ mà nó ao chô lại chọn đặt quả bay chô và anh mơ đi đang ở đây hãy đòi chỗ mà hãy bàn về nó mình đã chạy tạm tù nè với tôi chơi ư cùng dây hương hương là dương bà dây cá đây dương dây là thô dương nè thô đấy và dương nè hô nó thật kết tay à na cua hô và na mình hô cùng chơi đặt chỗ nên là dương mơ hay cho là dụ quê nhưng bà lại bà ca hô chọc đạm đó chung bánh tẹt dương nâng tư nên là dụ quê nha nó nói dương dây đương thô dương này nè bên mối lực dây vì xa khá dụ mà rơi mà phây hai nhôm á đại niên ốt tà thì khẩu này nên ốt ra thế rây nó dụ mà rồi mà phải bắt đầu bằng cánh ba ta đào bằng thôi mà đã dụ mà rồi mà phải nhúng hai đào bằng nâng nọ bê mùi nếu mà đang kết ấy nhúng ta bằng ba bàn hơi ốt chăn luôn ai thì dô ta thoai bè rò hòn nên à bằng ba ngày tì mùi dô ta thoai bè rò hòn ngày tì pi dô ta thoai bè rò hòn ngày tì bấy dô ta thoai bè rò hòn ngày tì bốn đâu mà ốt hộp luôn ai liên ta tất ba thôi bộ lô chỉ non đã tập ban ăn bán liền tập bát hô à nè ngài hãy ăn sừng cọt nhàng chi về tinh tri ở bộ bệnh tàu tam đồng nào chẳng từng đòi chẳng nọ ăn hô luôn ai đau ban ba cho mà ai bị khổ mà đòn chỉ pi đòn chẳng tới cọ đòn pi ngày tì buồn nứng đau mà đòn tiếp cho anh chi chỉ po luôn ai vừa ăn heo phong à lương thiết nó vừa đốt cổng lôi nè sẽ đây xây kia nâng lăng phong hay cầm lăng của chóc soi phong hay giúp của trơn phong hay ọt bài bay buồn ngày hái có choan chia cho po luôn ai nữa đua pru nâng mốc và sọ nâng từ ban bò để sát nom kia lơ kia quạt lăng do tơ à sầm bay tro po nâng kia tơ à sầm tơ đầm nâng nâng đăng đo pre đầm miên của phe pre ông có nhang tơ nở thom mà ru cứ ca pre tiên tơ nở và thọ đo niêng ốt tra thề rầy bị khâu tầng lại tham mình niêng bị khâu tầng lại niêng ốt tà ra sần xong tơ nâu xì cái đây lõ bộ bệnh bông mình chạy đầy dạ thó chi diêm khăn ông ca chẩm ra ơn côn là thó ni mình mến tư tè dụ mà rơi mà phê ni tê chả ơn chết mà hơi để niêng ốt tà ra nâng cứ sần xong côn nó đầm lại nây xì cái đây lõ nâng chi diêm bộ bệnh bông mình chạy đầy dạ thó đôi ni chả ơn chết nà nãy nhiều men chua bắt đây à chua say là tây ao tận đâu chỉ mùi bắt bắt đây là bay ban và bắt dịch đây lõ tại chiết năng ấy nữa niên miên lẹ cả nát xây xây con cà rô vì thi thơ mắt đầm bay đọt luôn tôi chỉ mượn dịch đây lõ men mà chiết năng này hay à ca chia diêm chỉ mượn dịch đây lõ trong ban dịch đây lõ và đọt con là thò sầm đập đầm nơi chỉ vật và bắt tàu lô mùi xây tiệt năng liên trong ban lô con trạc của son năng ở đây giờ trop năng mình men tại chiết năng tiền chẳng pháp đó bị khâu tầng lai và ông sầm đây ở tây tạ này tiên ca bia tây tạ niên ốt tà rai cao ớt mau chi con biên nạch chi con priêm che và prất dịch đây là o che nàng bị khâu tầng lai sạp tâu có cao ớt bay tệ sau mà nó ri sầm vết hay nâng lước sở sao ẩm bi con niên ốt tà ra thê rây và cục kia chẳng tâu sạp thoa cao ớt dịch đây chi đạp lan chống phục vị rời dạ cư dịch đây chia diêm không ca sầm xong dịch đây là o rồi bỏ niên ốt tà ra nâng ban sầm rạch sao ta sạc cái tiền à kia là hát cục kia bên năng niên ốt ra luôn anh có nhăn tư nơi sau ta bắt tịch hoa lời lúc lao đài xâm rạch con nửa thoa cho anh cuộc đài nó đôi ở nay này ca chẩm ra anh tư nửa con nửa thoa nâng sẽ đây lõ chi diêm không ca bộ bệnh bộ mì chạy để dạ thoa nâng nhôm bì chà ra nà mơ bì khám ếnh lẹp bà đây luôn anh ôi sạch trây để tây mà nâu bầm ra đầm bấy bàn sạch đạp thoa chà hai bàn tập buộc bộ bệnh bộ mì chạy để dạ thoa nâu tại không răng chi diêm chẩm ra anh sẽ đây lõ nâng rẽ xa tư nơi xây là xăng vỡ rẽ ăn tri xăng vỡ rẽ nhiên là xăng vỡ rẽ ngang chậm ra anh tâu là sạm mà tháp bị pa sơn nam mình ót chết tê ót sừng cọp phơi cay luôn anh ôi lủng ba đau bắn là ban chẳng han mình bỏ để phô luôn anh giờ tâu bậc kiên bây giờ hoàn tử tiền luôn anh chặt trôm trôm hai crom kia hai nâu tới prăng chi diêm bằng pin của so là thò rơi rơi chỉ nét chỉ cà
nâng ban bỏ ông sầm đầy ôi niên cao tâm nơi sự đây chỉ đẹp là ôi bó để sát tầng ốc bì cha ra nà thầm mình niên bị khổ tầng lái mình niên nẹ tầng lái rút chia sầm bốc này rô niên ốt tà rá nó bỏ ông bố tầng xa niên ốt tà rá miên sầm má tất thể cất trâu nà à hà nê con tầng nhăn chi và tình trí thơ cài nâng ôi viên bỏ bất tâu ban nâng ôi viên sưu lên lùm bạc đòi phương thiết nâng viên mình đốt cầm lòi cài nâng ôi lùm bạc lăng bê con tay nè tầng lái trong bò đi phô dàng ná thay ra xa lâu cài dàng ná cài ní vì chia sầm bốc này rốt đôi mình miễn khlâm xa ở quay để dương cua chọp chùm bẹt nâng nà bò ông sầm đầy thà rốt chia sầm bốc này rốt tay bà cót nâng đặt chốt tâu nâu chỉ riêng nâng chia thị nâng tay bà cót hai mẹ ra nạ nâu khang trong chỉ ti bòm phốt này rốt cực nê tầng ốc nâng bò ông sầm đầy chân á chân niên ốt tà ra kết trâu ná bị cha ra na tham bất túc bay chỉ anh bỏ được phố à hà plau cai tổ tê có cai nó vừa ở đây đăng côn đây đây pro cai nó còn này chỉ ti sầm nặng hãy chỉ khleang chỉ sầm bốc này rô sầm tê hào ri rô liền khai rô cả đất thang chỉ sầm bốc này rô bắt thang cụ năng chỉ đọc bốc hơi và ông sầm đầy chân tư có bỏ được sát sạp tư bị cha ra na sầm quê tọt sọt nông đồng nào chỉ vất và bật tư bị chăm thang ai nâng chỉ bị sát tọt sọt chỉ phô rụp riêng cài nâng tha chỉ riêng nằm chia thị tay và cọt mò hai mẹ ra nạ rồi mê nơ khẳng trong chỉ ti bằng phát cục nế đôi mình miên là quay tông tư cao bằng phi cậu sao là thò nâng có sầm rách con là thò riêng riêng luôn không răng chia dạ chia dìm và bật bông bị chạy dạ thò cục nế tầng ọ sở rộng màu quay để mà lực rừng nâng bộ chóng lực tập chặt nhiệt nhồm bằng vài mà cô dương khẳng đào vánh thá dương nhẹ là lắc tăng vì không ai đinh niên ốt tà ra chứ nghe nhung cổng trăm đòi chạp phải sắp chặt sắp với bà cao sọ tử hoàn bách chứ dương non nếu tôi sắp thoa thư bọn một bênh dưới đây là tăng vì không ai mình tôi hay sắp thoa tăng vì không ai nó chăm thoa bàn thiệt hay tôi chăm đòi chặt sắp phải sắp với tôi sắp dây chăm bởi thầm mà quên một quên khỏi hồ lịch buôn mà lịch cũng bay vậy bọn anh nên hay mò mà đòi phải sắp đôi nhốm đang tàu nè nên có ba lần lơ của tôi khổ làm xuống cho bài nhọc là cái chi ấy gồm đăng nên ai ai chân dương thằng ông nếp không mà hao ấy tao nhẹ rồi lấp không răng chầm ra ơn dịch đây là o côn là thoa không chết nâng bị khmê nhỏ hao ấy tao đôi niêng ốt ra chân nè nhẹ rồi lấp chầm ra ơn dịch đây là o bị khmê chân tao à hao chia diêm ta mà quay để dương ai thưa ban và thay chân ban đã oi lẹp say lẹp vào đây đôi niêng ốt ra thế nào đi anh ấy nong rương thế bữa lâu rồi thôi chân cái cặp ngó nâng à vào đây bắt đây à vào đây mình cặp dương thế bây giờ bài chết mình được pro này, nên thầm mình chết này mình được pro này đôi từ rồi pro na ở smart trong lâu chết chỉ môi bập bôn tay mình nét đôi mình miến nè mà thà lơ lốp đôi cỏ nó vậy, mẹ tà ta dương đấy tà ta đấy là smart ngon rồi, mà vậy pro ta na này nó tê, nên thầm mình chết này mình được pro mẹ lốp giờ thá đấy bẹt trong đây đó, nên thầm mình chết này bộ rồi nên chẳng bàn phòng mau về chẳng á bàn phòng thật luôn cha của mau vô bộ phận khmê nhé nên mau về miền mình nước cha sầm mai xong bay tầm men sầm mai dương à lâu đấy sầm mai bẹt chết bay còn nằm môn nó có vui à mẹ mình nước cha mà vô phận khmê chẳng đấy đừng đời xa ta nọ đầm rê hay đừng cai chọp chừng bẹt đừng chẳng thầm mình chết nên mình nước pro nó cứ prai pru đừng chẳng chết thầm mặt đà từ thượng bon từ quạt vài công bẹt hay bạch bạch na từ cai chết na na cầm oi chua và ta đừng tiệt đây hay bạch bạch na là biệt chẳng chọn chặt chỉ môi quạt chẳng chết có chua tiệt nên á ăn chua bạch bạch sọp quạt đấy mua mong chọn chặt cái đau cả hai nữa có đấy à ta cái đau cả hai chọp chừng bẹt chọp chừng bẹt chỉ cỗ so là cái đau chỉ à cỗ so là cái đau cứ lâu để chua nên oi thì chọp chừng bẹt bơ mình chọn chuốc ta là mê tài chất năng áp chiếp chiếp ba tẹt năng cầm ao với cả miền áp hay ở kia ta năng chọp à tại bờ tài chất dương lâu tại chọp chập bẹn lâu tại chọn đã khné tới cứ mình phát tê còn là thà chuốc mau chiết có dương chuốc chiết có sáu dương khơi khné dương lạnh khné dương lâu mười khné trâu khné lâu chẳng từng bắt đầu sẽ đây sọt khné lâu chấp bờ thà dương sọt khné cung cuôn khné chẳng mau chuốc khné chuốc chả có sáu bắt đầu là đau cả hai tục làm ba ao dương chẳng từng đòn nẹt đây kiện sơn xong pu chưa có sao là bị bại chỉ môi kế khné chuột máu cứ nhâm nằng bắt đầu là sạc đây lọ nằng thiệp phai thâu nằng sạc đây sọt ơi khné tê chẳng nhiều chỉ nam tháp bờ mình chọn chuột quạt tiết to tay mình miến ạ bị chia chia pa tẹ mạch bạch thanh chia khỏi cùng ơi chuột à ta nằng tiền bạch đi nằng tập bạch thanh chẳng đã chuột tiết rồi nằng tại vậy chứ là chuột pu a bị chia chia pa tẹ tàu ấy à tàu sạc mu để chặt về tàu chỉ môi vậy pu phép lâu sầm đáy tại chọn ngặt chọn chỉ môi nẹt nát tàu chỉ môi nẹt mà ai chết nó bị chọp chập bẹ chỉ môi này na ai chẹt vào nẹt nó na ai chi quan này chết nó ai chẹt quan này chết nó ai chẹt vào nẹt rồi tung tâu chọp chỉ môi sấy của nơi đó này
nên là phật ông sầm đài nên chân dương tầng ọc nè nọ trâu chầm rán đôi cổ so nên mê ta chết rươi rươi tầng ọc nè hay mê nạp hay ở trơn không sầm đài này chết hay bắt mê ta chết đôi tâu nâu xì đây sầm lanh nhà nất sầm đọc nè chìa bì xe nẹ miên xì đây sọc trơn bắt đôi xì đây sọc sai mê ta chết ở kia bàn trơn nè bốn nó nhôm á mến tòa dương ai trọp tờ kế ba cái hào thuộc bốn nè mến dương ai bay từ cái bàn cái hào thượng bón đấy khả này dương bò để bố đòi côn là thon là bò để bố đòi bón bò để ô đòi xịt cái đây sốc dương khả này chạy bón chạy xịt cái đây lọ ok nâng ảnh nâng coi chìa cá chạy đồng lê tớ nó xịt cái đây lọ chạy đồng lê tớ nó bón của sao lọ khnê đây này chạy xịt cái đây sờ lạnh ok nên nâng coi chìa bón của sao thông thê nà hơi chưa bị say bởi dương miền trọp dương miền say dương chạy nâng tớ bởi dương ớt trót dương chạy sẽ đây sẽ lành chạy sẽ đây sọc ok chạy ập hay mê ta chất ok đó bê dương ớt dương sẽ bố trót dương chạy trót ok thầm ai chạy kết nhôm nọ mà nữ dương khá lạc miền vô sạ thả nạ tu nế ti trót sẵn bát nẹ miền sọc khám ai khá lạc bởi kết bì nẹ miền khá lạc miền miền đó là mên tên mà đang là do lôi tới nè ớ phần hai nè nẹ cro đạch bài đạch tự nì mưu vô mình khơi nâng khám ca chạy rồng lên năng mai chế kết thả đỏ tâu mà đang thả vô ấy tâu bỏ bờ nâu ruộng đi vừa cốt nó tho cả bỏ ạt miến xịt đây lọ cả ạt bàn chầm ra hay ti vùng phát tỏa xạ xong vừa rẽ nó tao trao tầng ốc bỏ trao tầng ốc và đây xây bộ con trao xạ xong vừa rẽ nó trao tầng ốc bờ ca thì dương nâu ruộng mình bàn chia diêm thư trọp nâng ở tâu chỉ trọp đồng miên phải giàu tế cứ trao tầng ốc chẳng ấy bàn bỏ ông phát đâm tục tiết này vừa chết tầm miên à mà nương miên hay thăm ọt chết chay dùm lên nhưng ấy bàn bỏ ông xâm tay ta nè nam miên trop nè nâng trâu chết pra trop ở trâu không lâu buồn nhiều người nhé nè nè kết tấu nọ bè sầm ma sam put sầm đáy đánh tam mà nư nè vì môn mà nư nè pro ai chết hãy dụng chết sắp hay sắp hay nâu để chọn ban của phun khmer cao sắp hay nó ban của ông sầm đáy được luôn chắc cùng vô của phun khmer họ vì môn sẽ thay qua vừa cổng nhanh đôi áp tất cả sẽ thay đôi mạch hạ để giác cao sẽ giác sẽ thay ấy cổng nhanh lâu đầm mọt luôn ai mà hiền si thế đó mình hiền si chinh anh thế này trọp rồi khlang còn đâu là cổng nhanh xong bây đầm mọt luôn ai hiền si ban của ông sầm đáy nhầm phí ca chay cái đồng lê tâu ca pra tâu nó trọp bê để miền hai nông lâu để trâu nó mà chìm ráng cứ pra nông lâu buồn nhầm người nhé chân của ông sầm đánh đánh tam tầm mà nữ thế bởi mà nữ na khâu tao kháng nát luôn sầm đánh ham tao kháng đằng chân à cầm nanh nhưng cô bị chở anh đây sầm mày bè mình thầy dương à lâu tì chân ban của ông sầm đánh tầm miền trọp pra trâu nông lâu buồn tìm mối thơ ấy nhóm tìm mối bè lâu thầm bởi miền trọp tìm mối đọc bùm nói chá cứ nòm cái nếp bùm rào mai bùm rào áo ôi lọ cứ nẹ miền con dương nè bè nông tên nè bởi thà mai khoa tét thuộc tét thầm mây ở cọt bởi thà âu khoa kre tình kre thầm mây bởi thà mai khoa phúc tình phúc đạc bởi mai khoa phối tình phối bởi mai khoa ấy tình nâng tùm nục bởi rong mai âu nâng ôi lò vậy ở nghề sạp đọc bởi nó chán nâng cứ mơ mai mơ âu trên trăm mai trăm âu bởi miền trọp hai bề nam miền trọp nền tì mùi tì bít bol bởi nó thầm mây khỏi vì mơ mai mơ âu đôi lò hái kì ôi mơ bởi bồn con luôn ai nhờ lò tiết cà na bị môn cro ở lâu miên hơi chân đom cả vật bệnh chiên bệnh cả vật tra ấy cả bệnh này này miệt bệnh prạ cao con nó mà oi cả con oi con ở con bạc hang ở con rosi ở con miên mộc là bo ở con hiến chọc chong chọc đơn oi cả con lọ oi cả con miên là bọc prạ cục giang ta mà quay đây làm rau ca và con chong ban nừng bạch từ mộc tới đấy khẩn chong bị chẹt thật ti mũi miên trót mưa mai mưa ẩu mưa mai bẩm ra âu mai đòi lọ hay ti pi mưa và con côn luôn ai nhòi lọ tiệt mấy bạn bè lô sầm đánh thai chắc mau pi và ông lục đăng chết nì say rồi bọc mà nước pro ca đây mình toàn miền lối cứ nâu đập tẹt tê đào pi miền lối chè bay chết cầm nát tờ hình nát khơi gương ai xè nhà na dây nọ na nhôm nọ na nhôm mình chăng ai nhôm nhôm mẹ lô chè thá đó dương mưa luôn chứ mà nước pro dương ca pi mình toàn miền chè lạnh côn nâu đập tẹt vẫn là miền lối miền tro bắt tăng à tăng nát khơi gương ai xè nhà chắc bạn của ông lô sầm đánh hám à chẳng tìm mỗi bên miền trọc mơ mai mơ âu và to bị mơ mai mơ âu hay miền trọc thầu khơi và con mơ và con con ở ban môn nẹ na tầng ọ nẹ na có mình lọ đôi và con con dương đài mơ và con con dương môn và to bị mơ mai mơ âu hay đó tìm bấy bỏ chỗ nông chú cháu khỏi mơ và con con nó nấc cà phẹt luôn ai phong tập hẳn plech mơ cà phẹt nó ngọt chào và con chào con đôi bọn xâm tay nọ mình nục mình nẹ cọt cà phẹt gì cọt nó khmê sát sát mình tên nhúng
hay rú quát nó buộc mau à cọ tơ tật đăng kia cái chơi gió cái nát sờ láng cái ao con của mông nâng tơ hay nẹt là tay tật đăng bán quát tật đăng bán hết đâu phải pun vừa xa vừa lo chân quên mà ngay không trong rô xì li say cắt quát đây pun vừa mà nước pro cho nó đá miên phe khai miên ca nghiêm tay đây ca con say ai nâu non pro nát miên tật cắt quát được cái này cắt quát li say đây pun bật ngay giúp giúp bật ngay cùng ra bài tật nông chừng này tay say cướp giang tầng ở lừa của pun nó cứ vô à à phe rác cướp giang tầng thôn tầng xa nó mà đặt lừa khuôn này đúng không ọt đây ọt buồn không bằng rô mà thơ mách dọc chặt và phun dọc chặt mai ấu khám ếch ọt toàn bàn màn bất đại cho ngọt cho và phun bàn chẳng à phần plech luôn ấy nhưng có bẹt lục hàm đấy nên à nào hãy slap tao à môn slap nè môn đại cho nâng mơ một phụ phun mà có bài chưa nghe xâm lăng một phụ phun trên nực nông chặt ôn á bờ bọn đại cho tao ôn xa ôn lọ dân nâng đăng ôn ban tao bỏ rõ na bà to bị bọn tao tia đây trên nực chắc sẽ đại cho phất tất cả chính chọn lần lượt trẻ nâng miền tàu này chẳng ấy bởi rõ mùa nâu mùa bà phôn đò bà phôn ấy mà bàn máng cái dọc đây tiến cho cái nâu không ừ mẹ là ta ta ấy tao dương tạc ta dương tao muốn cái nâu mấy cái dọc tiến hả à dọc phôn tiết bà nà à dọc đây tiết bà nà sạch trầy nó đưa cầm rõ bờ tha bà đây sạp tao ở dụ thẩm sai khẻ hà chiêng ấy chốc à mà khơi chờn cầm rõ nà tại bờ rò với cầm tha sai chiên hà xí ngài chật và phải âm hơi nữa nên là nấu chile tật đặc ở dụ cái giờ này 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 dây ở dụ thay phải âm sao pi mò tiếp nè nên là dây lê như thế mẹ ta dương đấy rồi đó cái do đây tiệt chắc mình kể ca hay mình kể ruộng ruộng nấu mùi khnía hay nấu mùi khnía tận nấu nam mà nấu nông tiền nè hay là nông nông tẹt luôn ai nắng hay luôn ai tao cao nông nám bánh gì chỉnh cho nông lừa hót này hai tao pê ngày dục ấy ao tao pê na kì nâu chỉ mua pa đây pon kia à ai anh pa đây muốn nè giúp được rất tốt rất mau không không mua mau nè pa đây khỏi nè nâng à không nãy một mày phải nhét phải nhóc mà pon anh ấy nâng sơn lanh mà pon hay tao kia mà nâu mùi pon hay kia men đăng anh pa đây nâu chỉnh cho nông lừa nâng nát kia men đăng thế đăng ở đây anh ngọt vậy nên à không ơi không đọc pe ngày mỗi cái nâu mỗi khnề nâu mỗi khnề pe thằng ngày nè ai nè ở này này pe dục nè ai cũng không rốt cho rốt lăng rốt cho rốt lăng vậy là bầu trứng lẹ tới cái là miên ao nên nó cần bị nước ngoa bạt tờ ngoa tờ tao cao chưa tao cay tao không tiền được tiền rồi ngoa pe tao cay nó tao tao cao chỉ pu hay ngoa phải xa ở đây khỏi được là hôn chết nó tao cao chỉ pu nó lừa rốt năng tiền rồi tàu chăm mơ ta cái nâu chỉ muối cái nó khăng rốt cho rốt lang à pe muối cái nâu chỉ muối cái pe thay đó cái nâu muối cái năng tới hay cái chọc sợ cốt đấy cái sự mẹ ăn tới mình cái sự mẹ ăn mình này lang lư mình đấy mình này lang lư chứ mình nghĩa tới mình khơi à pua năng lư rốt hay mình nuôi sấy ta khơi pua mình phim sấy sơn sao hay đòi chăng à ở đây mình pro nên mình ta sấy sơn sao đừng mình sấy ấy ta tiền ta bỏ mất tiền đã phù ngọt để sao ở đây khỏi như thế này giờ lúc ngọt để sao ở đây khỏi được lâu hay đọc bê ốc bị cao chế buông mất mà cao chế chạy con chạy nâng hay đọc bê cao chế chạy nông tè nâng dịp bị trọc tăng bị cao mau cư với sở lanh mà chạy nâng cư mà chạy sầy nâng cư sở lanh nà mà chạy sầy nâng tập đạp bài chú cả nâng với tập bọc của tôi nâng bài chú mà chạy sầy tao ngu tắc với tầng côi mục và tục tật mà chạy sầy nâng cho kran bái với tầng côi khá bài chú con khá bài chú kì ăn bài bông là thả tâu nè với bao tam cổ nhầm hiên chắc nông luôn với đăng đập bồn anh hay chứ tam phun lỗ bỏ nè ba bà phun miết đai đăng nè ở đai đăng thì ở đai đăng tăng vì chỉnh chọn tăng vì tật cay tăng vì po tăng mau vì cay còn nó đăng miết đăng đập đây đi pan nạp pe muối sáp để sao bà phun nạp chiết chỉ cay nâng mềm sáp để sao đây đi pe muối cái do bài ở đây cái nơi chật cả thấy cái đào do bài ở đây cái à này vừa rốt tam lỗ tao na vừa rốt tam lỗ đò pe rốt tam lỗ chẳng pe chanh phong bị té ngày nâng nhẹ sọc cái bằng áp lên người ta ơ dư ngày nâng bạch non đi chanh tập bò bánh như niềng priên kì chanh tập bánh như dương chăm xong mà sạch bị kì máu nhôm chuẩn non đau mà ta can na nhẹ na hiên dây hao giật tay na thàn niềng priên smile nâng chi cái à cọ cọ pi à cọ na mũi để ẩu à cọ móng á cứ smile nó bảo mát ca tiên kê mình thom mà ta mình đang miền biển niềng biển đây miền đã pro biển miền đã à mình nước tê để thua biển miền đầm nước pro tê để biển tập bò banh mình đang miền sợi tây tập bò banh cứ sợi tây miền đầm lấy nè đôi chứ chẳng bàn cha bàn cái prau biển thật sợi tây vừa chẳng can mình chôm nó miền đây thật sợi tây lâu thật non te mưa thật câu mưa thật là bò non te tê mình đang tranh tập bò banh rau xi thằng cào tê tập ở đây tê đó cái hào niềng biển khăng cái chung khăng khăng cái mưa nghe
hay xua ta hai ấy ban cái hao niềng priên xa chạy nó rốt tam và tàu na tàu tam hay priên ta và tàu na miên chạy tàu tam ta tẹt sát chạy đánh bệnh phèm một môi tàu tam đọc về khăn khăn ngạc kê tha nó mà chỗ mình ngô mà cả tôi rốt bị khởi hey mau bị hết ba kê tha anh chẳng đào tật đòn một sừng mũi bọt đầy ở vì mà chết tròn đầy tròn chứ bọt tâm lẹ tật sừng tao ngọt để sao bà phôn nà cao chị kè nè cắt sẽ đây này rút mau nhô mai niêng bà phôn này khỏi này cái bọt tâm lẹ tật buôn rồi cao sao bà phôn chết à chết tròn rồi chết tì pram rồi nó mà cao chết bà phôn nê sầm phâu nê sầm phâu cứ kè nâng chỉ bà đầy nâng ái ban mà thua bà đầy vánh chết tì pram rồi ban chỉ bà đầy vánh hay niêng để bọt kè tâm lẹ tật chết bà đây tranh tờ xin nó sập bốc một sông tàu tám tàu đo bẹt cả đà sập bốc sập mất sập bốc nó vừa cương vừa tầm một mình khẩu khỏi mình tấu cái chạm sạ chom bay đòn là lơ niêng nắng con men là na hiên chom niêng nắng bao cả đà bọt tờ lẹt tất cái khay cô vừa khné cái khay cho pía trắng vào đây luôn ấy bọt niêng nắng tầm lẹt tất sập bốc tầm một thò mà đà cắt sợi dây này rồi mới chụp dây cho tiền về.